Saludo saludo kon ta ku boso tur kos ta bon mi sa mi ta Juni ya mi ta yu en partikular mi ta popular mi ta nada mi ta mester esei tampoko lokual ku mi ke si mi ke pa boso sa di mi ta ku mi ta inverti den e mundu di kripto mi tin otro andelanan tambe pero mi ke trese e mundu di kripto pa boso lokual ku ta pasa ta ku. Hopi hende no ta hasiendo nada ku nan sèn ku no ta gasta sèn. I ku gasta sèn, ya, bo por gasta sèn, pero bo mester tin sèn pa bo por gast'é. Si bo no gasta e tiki ku bo tin anto, ya, bo no ta yega yun kaminda tambe. Bo ta bai yega yun kaminda. Bo ta kumpra un par di kos, biba stèl di riku, pero bo no ta riku. I ya, den futuro kaminda ku bo no ta yega na e sèn ei mas fásil mas. I bo por biba e bida di e bida fake di riku ei. Boso si, boso bida fake ta nep. Bida nep di riku. Boso anda kumpra sapatu karu, kason karu, outo karu pa broma kuné. Pero bo wak bo un blou ashina ta bo ta òf e hende ku bo ta mira ei ta. Bo more. Abo, si bo tambe, bo tambe por kumpra kon ei. Wou, ami ta bisa ku bo no por kumpra nan. Kon bo laga, mi tambe ta gusta tin un outo nechi, paña nechi, kason nechi, sapatu nechi, tur loke, pero si bo no tin e sèn na brutu pa bo hasi kon ei, pakiko bo ta sakrifiká ato kumpra kon ei? Hombre, si, bo mester hasi pa bo por tin traha sèn, pa bo por gasta sèn. Bo ka pensa riba gasta sèn so, enton esunnan ku ta hasi malu tambe. Bo a hòrta, mi sa ta kiko bo a hasi, tambe no ta bon, mi no ta duna bosan niun detayes di lokual ku bosan tin ku hasi. Pero si bo hasi kon ei, anto ku esei gast'el, beb'el òf bai fiesta hasi lokual ku e kens kuné, mañana tambe un kos bo ta bolbe hasi pa bo bolbe, kuantu dia mas bo ta kere pa bo hasi ku ei? Kuantu tempu mas bo ta kere pa bo keda hòrta si bo ta hòrta? Bo mira mi si. Awoa bo invertí den kripto, pa dia bo sèn di mai subi, pa dia bo por bira, den un dia òf otro bo por ta milonario tambe. I tot mi ta haña ku ta un hopi mas grandi bo ta hasi ku hopi mas benefisio pa bo mes. Bo mira mi si. Invertí den kripto. Awor aki nan tin ta ta tin, mi sa ku bosan sa, ta ta tin Dogecoin. Awor aki tin Shiba Inu. Ami ta bisa bo, 20 euro, ku mi ta kere 40 florin ei, bo tin 2 miyon Shiba. Kumpra e koi bo ta e koi para. Warda ora e subi, bo tin sèn. Bo por mira mi si, ora bo haña sèn ei bo ta bolbe invertí un tiki, enton despues bo ta bai kumpra e kosnan ku bo ta bisa ei, ku bo ta haña di luho ei, bo ta kumpra nan, pero bo mester traha sèn si. Bo por mira mi si, bo buska un manera di traha sèn. I e manera mas fásil awor aki ta kripto. Invertí, invershon semper ta bon. Bo por mira mi si, invershon semper ta bon paso. E ta bon pa bo futuro, bon pa bo saku tambe, bo comprende mi si? I si, wak, ora bo tin hopi sèn, sèn ta hasi bo felis, pero sèn ta yuda bo, e no ta hasi bo mes felis, e por yuda bo hasi otro felis òf hasi otro su bida mas fásil si, comprende? Si, nto manera mi bisa bo tambe, sèn, ora bo tin e sèn tambe no ta bai gast'el, e traha sèn pa bo bai gasta pa loko na koe kèns. Ta bo ta traha sèn, siña kon sigui traha sèn pa bo por ora bo tin hopi, si bo tin hopi sèn, bo por duna bo ruman. Bo tin tiki sèn ta bo konan so bo ta kumpra to. Ora bo tin hopi sèn bo por yuda otro. Esei ta Un meta tambe ku ami tin pa ku mi ta invertí awoki. Bo mi si boso mi ke yuda hende, pero mi no tin sufisiente pa mi yuda. Awor si mi tin hopi, mi por yuda awo, mi por yuda tur hende. Enton esei abo tambe tin ku pens'e. Hasi kos pa bo tin hopi shen pa bo yuda otro. Enton asina bo mes ta haña bendishon i kos lo sigui kana bon ku bo tambe. Boso bo ta riba e bon kaminda. Un kos tambe no, siña ingles. Prome kos ku bo tin ku siña. pa bira milonario ta siña papia e idioma di milonario. I e idioma di milonario ta ingles eigenlijk. No por bisa ku nan ta asina, pero sea asina ta. Pasobra mayoria invershon nan òf idea di invershon ta na ingles. Ento lo ku ingles bo ta bira milonario ori. Bo komprende mi si? Di mes bo tin ku komprende e kos ku bo ta bai aden i di mes bo ta hasié bon. Bo tin ku siñ'é, siñ'é, praktik'é. Kumpra un tiki kripto but'é para wak kuarenta euro. Bo mester kuarenta euro tambe. Pasobra wak na manera Bitvavo bo por kumpra fei dies fei sinku euro bo por kumpra un kripto. Bo komprende mi si? Sinku euro atrobe ta dies euro na Kòrsou. Bo komprende mi si? No bisa mi ku bo ku bo por legu mai un siman un luna di kumpra un kashi telefòn òf kumpra e kèpsi na lugar di kumpra e kèpsi invertí Esei den cripto. Papiando di kèsh, mi bisa boso un kos tambe. Nike. Awor mi no kòrda kuantu semper e andel, pero mi a invertí, mi a invertí den Nike. Mi a invertí den Nike, pero no kumpra sapato e kèsh Nike si, aló. Mi a kumpra e andelen di Nike. Bo comprende mi? Mi a kumpra andelen di Nike, mi tin di KLM tambe. Mi ta bula den KLM, pero mi tin andelen di KLM si. Bo comprende mi si? Enton kesey ta? Ora bo tin un andelen di e sierto kompanianan grandi nei, kompania grandi mi ta papia ku bo, nan ta paga bo un sèn pa luna òf pa kuartal ku nan ta yama dividend, dividienda. E lugar no ta paga dividiendo, dividiendo of dividiendo. Con tal, bay educa bo mes riba locual mi ta papia cu bo y lo bo siña e cosnan mas miho, e palabranan, lo bo sa tur e cosnan. Ami ta dici na bo un tip gewoon, hoor. Mi no ta financiero, mi no ta adviseur, financieel adviseur. Bo mira mi si, pero mi ta na bo un idea di locual mi mes ta haci. I mi ta mirando e frutanan tambe. Bo sa, mi ta mira fruta, mi ta mira kon mi shen a krese. Mi a mira kon mi sinkuenta euro a bira doshen euro. Mi a mira kon e doshen euro ei a bira seishen. Te ku awor aki e ta mas tantu, riba mil i piko, riba mil i piko. Alo, mi ta bisa gaña bo kika, riba mil i piko, pero alo ku sinkuenta euro mi a kuminsá. E sinkuenta ei mes. Un ta sinkuenta euro buta na brutu. Un dia mi a buta binti, un dia mi a buta dies, un dia mi a buta sinku, asina, un dia mi a buta shete. Asina mi a hasi ku esei a bira sinkuenta euro. Nto den konta bo kon mi esei a krese mes eigenlik. Mi a kumpra ku e sinkuenta euro di kripto, un par di kripto. Anto bu te para. Eigenlijk mas ta lubida riba dje. Mi bisa bo berdad. Mas lubida riba dje. Un dia mi a mira na television nan ta pasa den news e koe bitcoin. Bitcoin su prijs a subi tanto. Mi a pensa mi di ey mi ta tatin crypto. Mi a bay wak. Pa mi sorpresa, asina mi ta bisa bosan, mi ta tin un ta sinkuenta mi a kumpra di un ko, mi a kumpra varios ko. Entre otro bitcoin, bitcoin a sali e dia ku mi fui binti i piko mil, bai bira te sinkuenta mil, bai bai kuarenta i piko mil. Despues el a subi bai sinkuenta, pero ora ku esei a subi, di mi tambe a subi. Segun mi binti euro mi ta tin den bitcoin, awor aki amo mi tin mai trece euro den bitcoin. Como manera si? Asina el a subi, keda keda subi. E ta baha bek, pero e ta bolbe subi. Abo tin ku siña lag'e para, laga no bisa spar. Bo manera? Enton ta existi, ta yama un koko nan ta bisa stacking. Staking, mi sa como sa atrobe bai buske. E informacion bo ta mira y bo ta comprende mas miho. Informa bo mes, educa bo mes door di busca e cosnan riba internet. Bo tin smartphone of computer cu cos, usa bira smart, bira sabi. Usa bo smartphone como un hende smart. Bo worde mi si, pasobra ke telefon ei mes bo ta download e app, ke telefon ei bo ta cumpra e crypto of e Curso e e aandelen di di loke sea McDonald, Nike of kiko ta, ke telefon ei bo ta gana sèn. Sin tin ku bai hasi nada otro. Dis kumpra ku e lage ku para, e por krese òf e ta paga bo dividendo tur kuartal, tur lu òf tur luna. Ora bo kumpra un, asina mi ta splika bo, mi tin andele den KLM, mi tin andele den Nike. Kada tres luna mi ta haña un sèn di nan, gewoon asina, gratis. Asina, kla, asina bo ta traha sèn. Solo bo ba kumpra ku kla, bo te para, e ta traha sèn. E Nike ku bo kumpra ei, sapatu Nike ku bo kumpra ei, Pero bo cumpr'e den tienda, bo cuminsa perde esei. Pasobra bo no kiko, ki bo hasi? Bende bek? Esei ta e unico manera cu bo por haña esei. Enton bo no bende mas caro tampoco. Bo mira, kier decir, inverti. Ser un inversionista. Bo mester ta rico pa bo inverti. Bo mester ta rico. Atrobe mi ta bisa bo cu cinco euro mes bo por cumpra cripto. Ami a cuminsa cu cinco euro, dies euro, binti euro, asina mi a bisa bo atrobe. Cincuenta te cu mi tin mas di dos mil y pico euro. Bo mira mi di na cripto inverti gana cu cu. Gasta tambe, halo, gasta tambe. Mi por ta tin mas pero mi a gasta. Ma compound tambe hopi, ma compound tambe hopi. Ker desi compound ta ora ke koki subi un volbei bo dies ero bira binti ero mes, bo ta kue sinku for di dje of dies buta den un otro. Esei yama compound. Bo ta kumpra un otro un cripto ku e sèn ku bo a ku a ku bo haña di ganashi laga no bisa bo ta kumpra un otro cripto. Esei yama compound. Di me ora ya lo e dies di bo Di me dies e ta ki ba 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 kita dies pe dje laga no bisa kumpra otro cripto e dies a keda dies el a subi pero ba kita ba kita dies el a keda dies pero e tambe ta keda krese bo ta lag'e para lag'e para esun ku bo kumpra otro i tambe bo ta laga para i ora bo mira nan dos subi bo no bo no laga no bisa si esun bira binti e dies a bira binti atrobe e otro un dies tambe ta bira binti. Cuarenta era bo tin, bo a cuminsa cu dies. Asina bo ta keda crece, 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 cu aki un par di aña e coco bo cumpra tambe a crece enta dies era mas, el a bira shen, el a bira dos shen, bo por mira mi si. E ganashi tambe ta mas tanto, bo ta keda compound, bo ta kita un pida, compound e un pida. Bo ta den, bo ta sigui, bo ta trasen, bo no mester molestia ku yun hende, bo no bai traha pa yun hende, bo no hasi nada brother. Esei mi ke pa boso hasi, ser financieramente inde in kon ta bisa in financieramente. Bo no ta depende di un hende, nan mi saba asina. Bo financier bo no ta depende di un hende financieramente. Un hende mi ke mende di un hende. Ami ta bezig esey, mi ta trahando ainda si, mi ta traha, mi ta carpinter, mi ta traha den bou ke ta bay, pero pa mi pa mi pa mi hinca sèn. Kada bia mi cobra, esey mi tambe mi ke bosa hasi. Bo mester bai buta tur bo sèn, ta un pida, trobe mi ta bisa bo dies euro mes ta bon, pero buta un kos. Bo kohe shen euro ta buta ta mas mihó, pero dies euro ta bon. Dies euro ta bon tambe. Si bo ke sinku, bo ta traha, bo ta kiko, bo sa ku tin uitkering tambe tin ku hasi koe. Mi ta kere ku nan por bisa bo sa no. Esei tambe bo san ta wak e laga hendenan ta manipulá bo san. Ata nan por na bo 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 tin dies euro bo tin dies euro extra ku bo por kumpra kuminda kiko ta bo ta bisa nan no e luna aki bo a kumpra invertí dies euro den cripto. Nan no por bisa bo no. Dikon? Si nan bisa bo no bo ta manda nan dilanti tambe. Pasobra bo ta hasiendo un kos pa bo por bai dilanti. Nan no por stòp bo. Bo komprende mi si? Ok. Esei tambe mi ta rabia ku sierto hende ku ta pensa esei nan ta ai kere nan tin miedu di gemeente miedu di tur e kos ora cu ta bo sèn bo por disidi ki bo ta hasi boso nan no por stòp bo di hasi algu pa progresa bo komprende mi si bo mester bo mag progresa esei wak pa bo san kumpra ento Cripto. Enton, wak, ami ta bisa boso un barata bon pa bo inverti ainda. Dice ke ta subi ku bo moña ma si bo si bo buta dies euro, bo tin dies euro, hasi awe me. Bo tin dies euro, kumpra cripto, inverti den cripto. Sinta wak ke ta hasi. Asina bo ta siña. Si ta kumpra, si ta kumpra bitcoin, wak bitcoin ta un moneda bon. Kumpra dje, ora bo invertí dje seri, kumpra sikiera sinku di Bitcoin, sinku di un otro. Ami ta awor aki mi ta bisa bo komo un hende pober, kumpra sinku euro di Bitcoin, sinku euro di Shiba, Shiba Inu, e coin Shiba Inu. E ta bon, e ta barata, esei ta esei bo sa tin ku probechá kuné. Ainda e ta barata, di sigui e ta subi. Bo mira, awor aki bo por kumpra miles di dje pa un tiki sèn. Bo mira, di sigui e ta bira ku ta tantu bo mester tin pa bo por kumpr'el pa bo traha sèn. Invertí den Shiba. Shiba ku Bitcoin ta doko bon pa bo tin. Si bo ke bo ta bai Ethereum tambe, pero ami ta sali bisa bo Shiba ku Bitcoin, kumpra nan dos. Bon breve, esei mi ke trese pa bo awe. Laga mi sa den video kon bosan, ki bosan ta pensa di mi opinion tokante invertí den crypto. I ya, sukses, éksito. No lubida, invertí pa bo futuro, bo yu, mama, ruman, tur bo por yuda ora kos ta bon pa bo. Si kos ta malu bo no por yuda yu hende, al kontrario por ta bo ta kansa hende mes. Esei hasi pa bo bira finansieramente in ay e palabra tur ora wak pa bo keda bo no ta bo no ta mester bo no ta depende independe di hende pa bo traha sèn. Bo no mester, bo no mester un trabou pa bo biba. Bo ta traha pa bo tin sèn pa bo por invertí sí. No brua e kos. Bo mira mi si, bo ta traha pa bo tin sèn pa bo invertí pa bo tin un bida mas fásil finansieramente. Bo mira mi si, invertí wak Shiba òf Bitcoin i Bitcoin. Ami ta sa bisa bo awor ke trobe komo hende pober, wak binti euro ta mai dos miyon. Awor wak, tur hende ta bisa si. Bèrdat e bira un euro ta dos miyon euro bo tin. Bo komprende mi si? Binti euro, dos miyon. Bo sa konta pensa e kos ei, skibiendo bo ta mir'é. Bo komprende mi si? Binti euro ta dos miyon. Si si e ta na un euro. Si ta na sinkuenta sèn ta un un miyon. Si ta un sèn, si ta dies sèn ta shen mil. Dies sèn, dies sèn. Enton bo kumpra ku binti euro. Dies sèn abo tin doshen mil euro òf florin. Binti euro. Aló, bo sa ta kuan sèn bo a traha ei? Enton ami bisa bo. Ta fácil, e ta fácil. Ta cumpra coy bo te coy 20 euro, luego mai telefon, luego mai sapato, un luna, un, un, un siman o un luna. Inverti, siguiente luna bo sigui haci locual cu bo ke. Esey mi ta pidi bo. Inverti 20 euro, sigui haci bo conan. Despues bo ta bin mira kico e 20 euro a haci. Enton, eigenlijk lo bo haya jammer cu bo ta binti so bo buta. Mi kere mi. Mi ta kla ku bo sa p'e video aki. Éxito, kòrda invertí den cripto e ta yuda bo. E ta volatile, e ta subi baha hopi pero no worry, bo mester laga esei e koi para dun'e tempu p'e krese. Bo bo dies ero bira dies sinku ero no. Ki bo hasi kore ku e dies sinku ero bo no tin nada mas enton ya bèrdat bo tin si bo a gana sinku ero pero kiko. Mañan bo ta bloba shi atrobe. Laga e kos para. Ora bira 30 por ta bo ta kue sinku òf un kop. Ora bo no ta laga bo no ta kue tur. Bon, ta wak bo ta despues. Laga mi sa kiko bo a inverti den dje. Shiba òf Bitcoin òf nan dos. Kòrda ku dies euro. Por ta e bou bo sa tin ku paga dòler òf mi sa pero. Dies dòler tampoco mi ta kere ta problema grandi. Bon, ta wou despues. Pone comento den mi video pa mi por sa di bosan ki bosan ta pensa.